Yo soy una persona muy generosa y para cagar no es una excepción. He hecho truños muy gordos. ¿Has visto un baño de barco, tren, avión, de esto que tiene un boquete muy estrecho? Eso no chupaba, atrancado, atascado. Nosotros tenemos un fontanero a bordo, vivía en el camarote de enfrente mía. Si vive enfrente mía, nosotros tenemos una lista donde apuntamos, oye, se ha roto el baño, se ha roto algo, lo que sea. Digo, si lo tengo enfrente no voy abajo a apuntar, le toco la puerta, mira, esto es como el fuego, pasó varias veces y no me lo arregla. ¿Dónde cago y me yo? Pregunto yo por saber. Total, que había veces porque iba, cogía la llave de un camarote y le dejaba el regalo. Un camarote no usado. Evidentemente. Claro, imagínate que está Peter Y Mary. Mary